A dang cu kan nawl chap te hna lai i lamkaltu a ngan pasarih relnak 22 te kha ka vun nawl ṭhan ka vun rel nawl ṭhan lai. 22. Moses cu Izipt fimnak vialte kha an cawnter i bia ah siseh, thil tinak ah siseh, mi ngan ngaingai ah a hung cang. Moses cu Izipt fimnak vialte kha an cawnter i bia ah siseh, thil tinak ah siseh, mi ngan ngaingai ah a hung cang tiah a ti. Asinain Exodus a ngan pali relnak pakha kan relmi nih cun kei cu mi ka hak, leisung ka aa, zeihmanh chim a thiam lomi ka si a ti. Asinain lamkaltu nih cun Moses cu biachim a thiammi, thil a hngalmi, anmah chan ah Izipt fimnak rak timi, Izipt siangpahrang Faro i fapale hna nih ram hruai khawhnak hnga ding caah rak cawnmi vialte an cawntermi pa a si. Ziah hi Bible ah aa kalh ne maw kan ti sak aa kalh lo hrimhrim aa kalh lo. Cucaah thaizing zaanlei caan ah langhter ka duhmi cu Pathian nih a kan hman lo si ahcun kan mino vialte hna zong hika hmun ah nu le pa hna zong Pathian nih a kan hman lo a si ahcun Pathian nih na hmurka a hman lo le Pathian nih na nun a hman lo le kan nun a hman lo i kan nunnak Bawipa nih a hman lo si ahcun zeihmanh kan si lo zia kha hi nih hin a langhter. A ngan pahnih a hme pakhat i kan relmi nih cun Levi phun chungmi pa nih kan cu phun chungmi nu cu a thi ti kan hnulei a tlawmpal ti ka tenh caah ka vun tenh ṭhan rih lai. Exodus a ngan paruk a hme pakul khan a rel si ahcun zeitin dah ti ti si ahcun Amram nih hin a pa far Jochebed kha a thi ti ha. Zohhmanh hihi aho le ho na si ti cun Moses a nu le pa. Moses a pa cu Amram a si, a nu cu Jochebed a si. Moses a nu le pa hi mah tluk mi nih dawh i sak ding kan rak si nain kan rak i sak lo cu. Zeitluk in dah an fale thua an chuak zongah Moses cu miphun hruaitu, Aaron cu tlangbawi, Miriam cu nu vialte hruaitu. Moses hi fahniang bik si cu. Moses hi fahniang bik si. Zohhmanh law a fale pathum hi an pathum ning tein thlua an chuak bak. Israel miphun lakah mithluachuak an cang. Mithil ti kho an cang nain Laimi nih min kan i sakmi cu Taisai hi kulvet pa Sanhu nih tilam mi bantuk an ti. Laimi nih min kan i sakmi cu Sarah a hi ti bantuk, Rachel hi ti bantuk kan duh len cu. A ngaingai cu Rachel hi a nun zoh taktak ah duh a nun taktak lo tuk aw. A pa a pa milem hna a firmi si ko lo mei. A pa milem hna ai kalpi mi. A donghnak ah Rachel fa maw thua chuak deuh Leah fa Leah fa maw thua chuak deuh cu. Judah Judah kan timi hi Leah fa si cu. Levi Levi kan ti lengmang mi hi Leah fa si cu. Dawt lo deuh mi nu i fapa le hna si cu. Zoh hna hmanh. Cucu Sarah kan ti si le Bawipa nih bantuk in Abraham a chawnhmi zong kha Abraham an chawntu Bawipa si ko ti lai lo. Cucaah Hagar hi kan phoh pian ko. A va a phoh pianter mi nu. Kan nak kan duh salam cu. Si ko lo mei. Lia te bantuk cu kan duh lo hrimhrim. Jochebed he te bantuk bantuk chuah chuak mi nu rak duh ding si na kan rak duh lo hoi ai. Cucaah kan min sakmi ka pawl hi ai san te khan tlawmpal te kan chim dih. Cu Levi miphun cu kan zoh ṭhan dih hna si ahcun Genesis 49 chung na rel si ahcun a pa nih Jakob nih thluachuah a pek hna tikah zeiti Levi le Simon cu an kutthar a kaa tel lai lo an cungah thep tung ko seh. Zong Levi cu zei bantuk dah si a pa zong nih chiat a sermi pa a si. A pa bak nih chiat seh. Zei ruangah dah chiat a seh? A ruang um lai cu. Genesis 34 kir ṭhan hmanh zei dah chim, zei dah tuah. An farnu Dinah kha Sekem khua Sekem nih a tlaihhrem fawinak ah cun Dinah zong a um zia thiam lo le si ko lai cu miphun dang hna sinah Kanan ram pan an kal cuahmah tikah miphun dang hna ram sin mi sinah Dinah a va leng. Cucaah kan farle hna miphun dang hna sinah i komh te i tlawmpal cu kan i thin pah ve hna a hau lai hi. Annih an nunphung le kan nunphung ai lo lo hi. Paul i zeiti saram bantukin khua an sa ai timi kha kan umnak America zong Pathian na thei men sinan saram bantukin khua an sa cang. Saram cu zeitin? Saram cu nan vok nan sorry kan uico le kan vok zong kan i hal lo cu. An nu an pa minung ti ko cu ko lo mei an i hal lo cu nan vok nan vok pa nih khan nan vok pi ra ka pe ko lo ti hal lo maw um hlah. Ka nu a si ti zong thei la ka pa a si ti zong thei la anmah um bak in an um ko. An pum a sak ah cu bantuk na saram bantuk in khua a sa cang mi kha umnak ah kan um tikah hin kan farnu le kan fanu le kan fapa le hna zong fakpi in nan i ralring kan i ralring ai lai. Dina cu Dinah cu cuka ah cun an va kal. Cu tikah Sekem nih a rak tlaihhrem i Levi le Simon kha an thin a hun tuk a tawinak in ka chim duhmi si lo nain a hnulei kir ta lo khin te thawng kha chim kan thiam lo i khakha an hnulei a biapi te kha vun lak ta ka duh i cucaah an thin a hun tuk i Sekem khuami hna nih Cuarpar nih tan in ni thum an zual silin bak ah an farnu cung an tuahmi Sekem nih an cung i tuahmi kha an i ce to tikah Levi le Simon nih pa vialte an thah dih hna. Mi vialte an thah dih hna tikah Jakob nih ai thawh i, Aw ka fapa le hna harnak nan tuk ah nan ka pe ai tiah a ti. Cu lawng cu si loin ro a vui tik zongah zeitin a ti? Levi cungah cun chiat tlung ko seh, Simon cungah cun chiat tlung ko seh tiah a ti. Zohhmanh, a pa nih chiat a sermi pa a si. Ziah tluk in pa nih chiatsermi pa ram cungah in Jakob ram chungin i ṭhen seh ti cu. Jakob ram in i ṭhen seh tiah ti nain ziah Jakob ram in i ṭhen loin Jakob fale vialte hna a hruaitu phundang kan chim cun thaisa hi Jakob fale vialte nih Levi cu Bawipa nih zeiti a pa nih chiat a ser nain Bawipa nih cun Levi miphun cu rian an ṭuan lai lo. Nan ṭuanmi chungin nan pek hna lai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nan ṭuanmi chungin nan pek hna lai. Ram zong kha nan cheu hna lai. Thlua nan thlua nan chuah i thil nan hmuhmi paohpaoh Levi cu nan phawt hna lai, nan pek ve hna lai, nan kaltak hna lai lo. Ziah cucun a ti ṭhan hnga Bawipa nih? Ka dawtmi hna nih ni chan ah pa nih dawt lo diomi, pa le nih hnu chit diomi fa kan um maw tuzan ni chan ah? Bawipa nih hnu an chi rih lo dawkaw. Nu le nih hnu chit diomi fale kan um maw? Dawt lo diomi nu fale kan um maw? Bawipa nih hnu an chit lo dawkaw. Thluachuahnak ngei taktak tu hi Bawipa dawkaw si. Hallelujah. Thluachuahnak an pe kho taktak tu nangmah le keimah kan a kan cawisang i a kan ṭhum kho taktak tu Bawipa dawkaw a si. Bawipa hi rak i bochan hmanh. Bawipa hi rak ṭih hmanh. Jakob fapa lakah Levi cu a pa nih chiatserhmi pa si ko hmanh seh zohhmanh a nu Levi phun chungin Amram Moses a pa nih Bawipa vun theih. Jochebed a pa far cu Amram nih na ho te ṭhit hnga a ni ṭhit cu a ni a ṭhit mu a ni Bible bang ah tlawmpal nih kan pial ṭhan ko lai mu mino hna nih tampi kan i confuse mi thil um caah zohhmanh lo kha Kain nih Abel a thah Kain nih Abel a thah i a sia cong mino tampi nih question hal ten mi cu campaign zong ah zei zong ah ziah siapa sia cun Kain nih a ho te ṭhit zeitin dah mi kan chuah Ziah Abel a thah i fa pahnih lawng an hrin ṭung. Vawlei ah mi an um cang lo maw siapa? Ziah vawlei ah mi an an um cang a si ko lai. A si lo, mi an um cang caah a si lo. Genesis a ngan 15, Genesis a ngan 15 ti ka tlawmpal te ka kir ta ko lai. Genesis a ngan hlei sorry 15 ka ti sual. Pathum a hme 16 te kha vun kau ta hmanh na Bible kha fiang tein ka rel lai caah Genesis a ngan pathum a hme 16 te ka rel lai. Kain nih Abel a thah i Adam le Eve an fah la. Kain nih aho na ṭhit ṭhan tiah na rak buaimi vialte kha tlawmpal te kha fian kan hmang lai. Cun minu cu a tho i fa na pawinak i harnak na inmi kha ka karhter lai. Fa na hrinnak i fahnak na inmi kha ka karhter lai. Asinain na va cu na duh ṭhiamṭhiam ko lai i amah cu na cung bawi a si lai a ti kha. Zeitin fa na pawinak i harnak na inmi kha ka karhter lai. Pakhatnak. Fa na pawinak i harnak na inmi kha ka karhter lai. Cun pahnihnak ah fa na hrinnak i harnak na inmi kha ka karhter lai. Na pawinak, na hrinnak. Tahchunhnak ka lak lai i ka nei nei nungak pakhat khi nungak pakhat pi khi va kal law fa fapuai a har le har lo nungak pakhat nih a thei ko lai maw? Nungak pakhat nih fapuai a har le har lo thei ko lai maw? Thei kho hlah. Fahrin a harnak le har lo nak ka thei ko lai maw? Thei kho hlah. Ziah Bawipa nih ai pawi Evi sinah zeiti fa na pawinak i timi cu a rak pawi bal cang caah cu fa na pawinak i harnak in mi kha ka ter lai. Cun zeiti fa na hrinnak i cucaah Evi nih fa a hrin bal cang ti fiang tuk in a langhter. Nungak pakhat nih khin fa hrin a har le har lo zong a har lo cu. Nutung lawnglawng nih fa hrin a har le har lo cu har si cu. Cucaah fa na hrinnak i harnak nih in a harter lai ti cu. Cu nih cun zeidah a langhter? Evi le Adam nih hin Kain le Abel an hrin hna hlan ah fanu an hrin cang ti a langhter. Fanu an hrin cang. Zei ruang ah dah an min a tial lo? Hi lio caan ah nu hi min thlak a si rih lo. Nu min thlak a si rih lo. Cucun zei zeitindah evidence tette kan langhter ṭhan kho rih ti si ahcun zoh hna law Abraham nih khan aho dah ṭhit? Amah far rori amah far bak Sarah a ṭhit cu. Ka pa cu pa khat cu an si nain nu dang an si. Si ko lo mei? Pa khat nu dang. Ka far cu a si. Ka nu ka pa fanu cu si nain ka pa i fanu cu cu si nain ka nu i fanu cu si lo ti kha Abraham si ko lo mei? Kha si ahcun kan langhter ṭhan ve. Abraham i a naupa Nahor Rebekah i a pa Nahor nih ho dah ṭhit? Haran fanu Milkah a ti cu. Zohhmanh na fian khawh nak ding ca. Abraham, Haran, Nahor an si. Haran a thi. Haran kha a pa nun lio ah a thi. Haran fanu cu Milkah a si. Cu Milkah cu ho nih a ṭhit? A pate Nahor nih a ṭhit. Hi lio caan ah minung an karh rih lo caah khan khatakhan an rak i ṭhi. Khatakhan nain Bawipa nih a thawh ṭhan i nawlbia vun pek ṭhan hna tikah a zaza nu nan na farnu a pum lawn lo nak ah na him ti lai lo na far kha na thi ti lai lo tiah bia Bawipa nih a pek ṭhan hna. Kha hlan vialte cu anmah le far anmah le fanu thi te zong kha an rak i ṭhi hna ti kha kan Baibal nih kan langhter khawhmi cu si. Cucu kan fian khawhnak hnga ding caah tlawmpal tein vun lak cu cun a zuanpi ko vun zuan ahcun kei cu ka fiang ko lai nan rak fian lo pin nan ṭin sual sia cu a donghnak ah kan Bible sual lai. Cucaah cun cu Levi minu Levi mipa Amram nih Levi minu Jochebed cu a ṭhit i Cu hna pahnih nih cun zei bantuk dirhmun an um lio ah nangmah le keimah bantukin miphun dang ram dang ah an um lio caan ai ṭhimi ta le far ni le fa te an si lai cu ti ni le ta te an si cu. Cu hna pahnih cu zeitindah Izipt ram an um lio ah hawi nih cun Pharaoh nih nan fale pa vialte that dih hna u tiah nawl a chuah lio caan ah anmah pahnih cu an fapa Moses an hrin tikah hin an that lo. Zei ruang ah dah an thah lo? Zumhnak ruang ah si kan Pathian min thang hna seh. Zumhnak in an fa kha thla thum chung bak te an thu i cu thla thum chung minung thu a har lai ning a caan ahcun a va ṭap lai, a caan ahcun a ṭah a caan zongah an lungre te caan tampi um lai. Aw hi kan thumi kan fapa te hi Bawipa nih a luatter khawh ti ruang an thu. Nain midang ma vialte Israel mi ma vialte nunnak ah an fale a thummi pakhat an kong zong a chim lo i pahnih an kong zong a chim lo. Nain cu lio caan ah Moses a nu le pa le hna nih cun Amram le Jochebed nih cun an fale te kha an fapa Moses te kha an thuh. Hika hmun ah ka dawtmi ka miphun hawi hna, zeidah nan si dah langhter ka duh. Hi America ram ah tangka kan herh fawh, rianṭuan kan herh fawh, kan bil kan bai tiin fale kan thla thlam tukmi hna hi aw ka dawtmi hna ni ni khat ahcun a kan ṭahtertu an cang ṭhan te lai. Arabian phungthluk ah ka uar tukmi cu na fa nih an ṭahter hlan nang nih na fa ṭahter ti si. Na fa nih an ṭahter hlan ah nang nih na fa ṭahter. Kan fale hna an ngakchiat tuk le velh le chim le cawnpiak kan daithlan hna i kan i sum deuh bak caah an upat hnu tin cun kan chim kho ti hna lo. Kan chim kho ti hna. Kei le ka fa hi kan zong kei zong nih a fa tu lo te ka ruat hna lo. An an pang ka rang taktak. A nan a herh lo nak ah si lo. Hi hna ahcun tuk a herh cang tiah ka ruah nak ahcun hi kum ni te hi kan i thuak cang. Zeiruang ah dah Moses a nu le pa nih cun an fa an fa Moses kha an hlon lo. Midang nih cun zoh hmanh law a hoi hlon cio phung a si. A tang in ra cang tiin an hlon sawsawh ko hna. Hika America ram kan umnak ah hin aw, America cu nu he pa he rianṭuannak a si tin maw kan fale daithlang hna hlah usih, daithlang lai usih. Moses nu le pa bantukin kan fate hi zohkhenh ti hna usih. Kan fale te hi cawmken le caan pek i tim hna usih. Nu le tampi cu fale caan pek hna Facebook caan pek, phone caan pek kan hmang. Zei bantuk in Noah bantuk in thluachuah kan ri. Noah cu Bawipa nih a luatter nain mitsur zu thluachuah a pekmi a ri ciammam i a donghnak ahcun a fale sasertu ah a cang. Cu ve bantuk in ni ni chan ah nu le tampi cu kan phone ṭha ṭha kan ri. Kan TV ṭha ṭha kan ri. Kan inn ṭha ṭha le kan lo ṭha ṭha kan ri. Kan fale caan kan pe ti hna lo. A ngaingai cu Sunday school na chiahmi cu nazi pahnih lawng si. Pakhat lawng a si lai cu. Cucaah cu nakin cun nangmah ka tein keimah ka tein kanmah ka tein kan fale hi Pathian bia tampi chim kan herh. Kan Pathian min thang hna seh. Zomah Methodist founder nu Susanna Wesley fa lawng ten 18 a ngei. Fa lawng ten 18 a ngei aw. Fa lawng ten 18 a ngei. Cu a fale 18 cu zeitin zarkhat ah minung pakhat hi nazi pakhat Pathian bia chimnak ah caan a pek peng. Zarkhat ah nazi pakhat caan a pek peng i cu caan a pek pengmi a fale hna cu zei rai chuah. Atu i America ram ah khual kan tlawng i sizung nganmi vialte Methodist sizung tiah kan timi vialte hi Wesley, John Wesley. Cu nu chungin cun John Wesley a chuak, vawleicung thlarau pa. Vawleicung ah Charles Wesley hla tambik a phuahmi pa. Charles Wesley a chuak. Kanmah cu pathum hrawng kan kil hmanh ah, pali hrawng kan kil hmanh ah zeitin dah kan um cang? Ah, tam fale tampi hi cun kan ti kan si kan i vak ter ciammam lo. America ah ai fathum fali ngei kan si le kan nih cu kan har le kan ti le kan har lo hrimhrim. America ah fa ngei cu nungak tlangval hna zong ṭih hlah u. Fa kan ngei ruang kan khan a ṭhatnak kan hmuhmi tam tuk. America cozah nih a pek ciami a ka tu te ka si. Kei cu ka ning a zak, ka ning hlei a zak. Anmah nih hlawm an pek ciami ka rawn piak lawng ka si cu. An za le sirin kai ka ṭhan di hoi cu. Ihnak an lak ṭhan di. Theng ṭhan chuak le tangka an pek. Bawmhnak a ra le tangka an pek ka si ko lo mei. Atu ahcun pakhat ngeimi hna zong panga kong kha rak ngei ning law ti men lai ti. Si ko lo mei. Kan khua pawl fana ka chawnmi hna nih aize an nih chung ka fa pali an ngei le lo bak an si cang. Si ko lo mei. Zeitluk in dah America hmanh nih a zohkhenh hna si ko lo mei kan fale te kha. Nu le pa hna kan tha thui le tuk aw. Cu tete zohkhenh hmanh cu kan huam lo tuk aw. Pakhat pahnih ah kan riba cu. Cucaah zeidah lak ka duh chim ka duh. John Wesley Susanna Wesley cu a fale ka caan na pek peng hna tikah minung mingan ai chuak. Cucaah ka dawtmi hna atu kan fale an no lio ding kan mah nih caan kan pek hna lo ahcun zohhmanh America ram inn ṭha bik tang a ummi hi mit na mitthli tlak caan a phan ti lai. Ram ṭha ka phan na ti lai i sifak tein na nung caan kha na hlam ruangmang ti lai. Nihin chan ah cu bantuk nun a hlammi hna cu Moses nu le pa bantuk fale a rak zohkhenh lomi hna chungkhar an si. Na fanu nih an ṭahtak ti lai, na fapa nih an ṭahtak ti lai. Cucaah cu an lo, an fapa ti cu thla thum chung an thu i thla thum chung an thu an thup kho ti lo. Michuak thiam pa ti cu Moses cu a donghnak zong ah khan zeitindah an tuah ṭhan? A nu nih phaibawm te a ser pek i phaibawm timi sullam ngei. Isaiah 18:2 khin a zoh ahcun phaibawm tiah ti lengmang lai. Israel mi hna nih hika lio caan ah hin tingbaw lawng sernak i an rak hman cu phaibawm ti a si. Phaitung i bawm ti a si. Cucaah cu phaibawm te cu a nu nih a ser piak i cu phaibawm te chungah cun buti men ka ti ah te kha ti a lut ko sual ah a men piak a men piak i rili kam te ah ti chungah a chiah. Rili kam te ti chungah a nu nih a chiah lawng si lo. Zeidah tuah? A nu nih amah zohkhenhtu ding caah a farnu Miriam a thlah piak kan Pathian min thang ta seh. Amen. Amah kha kha Miriam hitin na ti le si lai cu na ṭa Moses cungah zeidah a tlung ti kha nang nih na zoh peng lai i Moses a tawngtu le a hmutu a nu paoh ahcun kha Hi fapa zohkhenhtu ding caah nu kan kawlpiak lai tiah na rak ti hna lai. Na ka kawh lai tiah a rak ti le si lai cu. A farnu Miriam nih a tapa Moses thla thum te zei hngal lo aw tang te ummi phaibawm chung te ummi a tang le tlaknak ding ti cungah ummi pa tu kha a zohter a zohter. Cu nih cun zeidah langhter ka dawtmi hna? Hi America ram ah Bawipa nih kan kuat tikah hi America ram ah Bawipa nih cathiam loin Mirang holh thiam loin zeihmanh thil thei loin Bawipa nih kan kuat tikah va tlau na si lo, va rawk na si lo, va pul na si lo, va ral na si lo ruangah Bawipa nih kan chia lo. Zohkhenhtu ding caah hallelujah. Zohkhenhtu ding caah bawmtu thiang thlarau kan pek. Bawmtu thiang thlarau kan pek lo si lo. Kanmah le holh tein holh lettu ding ca interpreter tampi Bawipa nih kan thah piak hna. Bawipa min thang si ko seh. Va tlaunak cu an mual le phonak si nak ding ca cun interpreter a kan thlah piak hna la mi cu. Atu ahcun na duh ah hey Senthang holh na ti le Senthang holh ra ko. Tidim Falam ra ko. Halkha na ti le ra ko. Zophei na ti le ra ko. Zei ruangah Bawipa nih ko a zum in a kan zum in a kan cawm ding amah cu. Moses zong cu a nu nih kha bantuk in a fa kha a sawm Ka dawt hna zeitluk in dah Bawipa nih ka a kan sawm. Bawipa nih zeitluk in dah COVID a kan pek le oh ka fale rian an ṭuan kho lo bawmhnak a phun in ra ta. Na tawnmi piatana a ngan deuh paoh ah Bawipa thil tum pek ṭhan a ngan deuh chin lengmang lai. Hallelujah. Piatana in zoh hlah. Na hmai ah a cawng ko mi na hmai ah ngan tukmi thil a tlungmi pawl hi piatana an si ti ruat hlah. Na lungdong zong na nunnak i la hlah, a sung pe hlah. Hi hi a ngan tukmi piatana si ko, a ngan tukmi thluachuahnak Bawipa nih a ka pek ṭhan lai ti zeitik hmanh ah ti hlah. Hallelujah. Amen. Na catang a har deuh paoh ahcun Aw, na cawnmi a sang ding cang ti na si lai cu. Na ti tikah aw PhD doctor kan in ti te lai maw pakhat ti kan in ti te lai ti. Zumhnak lei zong na tawnmi thil a vun ngan deuh tik tikah, a vun tam deuh tikah, a vun har deuh tikah miphun pi nih thlarau pa, thlarau nu ti dingah na chuak te lai cu, kan chuak te lai cu. Cucaah harnak a si timi cu kha kha kan pah chih ding a cang. Cucaah Moses cu Faro fanu te nih tikhol ah an hal i ka cu kan theih bak si ka lang cang lai. A farnu Miriam nih a remnak in va hlim hnawh i kha a nu kan kawl piak lai. Moses a nu sinah a pakter kha kan Pathian min thang hna seh. Moses nu sinah a pakter. Moses cu a nu nih a cawm a cawm a cawm a cawm i a cawnpiak i zohhmanh A ngan tikah a unau Israel mi hna sinah Moses kannih cu Israel miphun dakaw kan si, nang cu Hebrew mi dakaw na si, nang cu Hebrew miphun dakaw na si. A nu nih ṭha tuk in a sining vialte a cawnpiak i cu tikah a ṭhan tikah Egypt ram a um nain Egypt nunphung in a ṭhang lo, Egypt zumhnak zong a ṭhang lo, Hebrew nunphung tein a ṭhang. Cu ve bantukin kan fale tu an no lio tiah kan cawn kan fa keimah cu kanmah cu hi leitak in dawkaw kan chuah Zophei in dawkaw kan chuah kannih cu Senthang in dawkaw Lautu in dawkaw Thantlang peng Faron in dawkaw silole Tidim in dawkaw Falam in dawkaw kan chuah kan chuahkehnak vialte zong kan tik khawh zat te kan fa kannih cu Chin miphun Kawlram miphun dawkaw kan si ti kha ṭha tein dawh tein kan chimh hna. Kha vialte kha chimnak nun dawh tein cawnpiak hna ding kan si. Moses cu an nu nih a rak cawnpiak caah zohhmanh ni khat cu a cuza ve cang. Egypt fimthiamnak vialte a cawn dih. Siangpahrang fale hna nih ram hruai khawhnak ding fimnak vialte a cawn dih. Sorry. Hika zawn te ah zan piak. Laimi nih fimnak le thiamnak hi theidan kan i har tawn. Hika sianginn kan kaimi le ca kan cawnmi vialte hi thiamnak tu a si ding. Bible nih fimnak a timi cu Pathian hngal cu fimhram thawknak a si a ti. Pathian a thei lomi na si ahcun zeitluk in thiam lo cu tang sang ko hmanh law mifim na si rih lo. Mithiam cu na si cang. Nain na vun thiam rih, Pathian dawtnak na vun hngalh rih ahcun mifim thiam timi kha na si. Nain Pathian dawtnak lawng kan thei i kan catang zong sang lo, mifim cu kan si nain mithiam cu kan si lo. Kan ram nih mifim zong tampi a herh i mithiam zong tampi a herh. Amen. Laimi nih hin kanmah le comi lawng kha ngan bik in ruah kan hmang. Cucaah cu ka dawtmi hna hi ka hmun ah hin mifim Kan fale vialte hna zong Pathian dawtnak nan thei lo ahcun zeitluk in na catang sang ko seh, mifim na si lo. Mifim kan si lo. Zeitluk in politics zong thiam ko hmanh, zeitluk in Iowa governor zong ah ṭhu ko hmanh, zeitluk in holh zong thiam ko hmanh, rian zong thiam ko hmanh, mifim ngai ah i ruat rih hlah. Mithiam cu na si bak. Mirang holh kan thiam ai mifim ah kan i ruat cu. Mirang holh tham cu ka chim ṭheo tawn. Mirang pa chupchap timi pa hmanh pei thiam ko cu an holh si caah. Atu kan pa le pakhat dirter hmanh u holh pa zei na thiam tu pathum in pali tal cu thiam dih lai. Laimi kan pa le mu. Kan fale ka chuakmi cu pahnih nan thiam hna lai. A pakhat cu a si ti. Si ti. Ti rawng ka si cu. Cucaah cun zeitluk in dah kha bantuk thleidan kan hau. Kan fale vialte hna Moses cu cutin thiamnak tampi Egypt ram i cawnmi thiamnak tampi he a miphun hna Hebrew mi hna sinah sal an tannak an hremnak hmun hna a va kal tikah a zuam tikah a celh ti lo. Zeiruangah anmah nun kha ai hom khawh cun a nu nih a rak chim peng caah a si. A nu nih an chungkhar ah a rak cawnpiak peng caah a si. Cucaah hika hmun ah nu le pa vialte hna kan fale caah atu in cawnpiak kan herh i thluachuah pek kan hau i an na khua ah chim peng kan herh. Kan chuahkehnak in kan biak ning vialte kan ṭha tein chim hna. Moses cu a va hmuh tikah Egypt mipa nih Israel mipa kha a va hmuh tikah a celh lo, aa lak i Egypt mipa kha a than dih. Zohhmanh Egypt lei in a dir lo. Egypt lei in a dir lo. A thah ṭhan ve, a thaizing ah a va len ṭhan hna tikah cun Egypt mi le Israel mi si ko. Israel mi Israel mi an i tu cang. Israel mi Israel mi an i si cang, an i vua cang. Laimi hi ka chim phio tawn. Laimi hi Kawl he kan piatana dih zongah kanmah Laimi piatana hi a dih kho lai lo. Kanmah le kanmah kan i tu ṭhan ve te lai ti hi ka hmuh cia. Holh le Lai holh le pakhat te holh kan ngei lai ah na fonh kho he le kan fonh kho lai. Zeiruangah? Genesis hlei khan ah Bawipa nih pe holh hi a thlenmi. Genesis hlei khan ah Bawipa nih Babel innsang an holh a thlen. Kha vialte kha zeitik ah dah fonh ṭhan hna? Lamkaltu pahnih ah Thiang Thlarau, Pentecost ni Thiang Thlarau an cungah tlun tik lawngah holh a fonh ṭhan. Kan dihlak in kan miphun ning in kan hrin ṭhan Pathian dawtnak kan pe lai lo chung cu. Hakha Thantlang pa nih Lautu holh cawn cu na duh lai lo. Zope holh cawn cu na duh lai lo. Tidim holh cawn cu na duh lai lo. Tidim pa zong nih Zope holh cawn duh lai lo. Sentlang holh cawn na duh lai lo. Nain Pathian dawtnak theih hnu ahcun aw holh vialte hi minung nih kan ser lo Bawipa nih a sermi a si ti na hngalh lai i na upat tuk lai i Cia pa aa pawl nih khan Tuam Hin Thang nih khan a ka chimhmi cu ka ni chuak tu ka chim theu tawn ka philh ko lo. Aliano Lautu kan unau pa kha eh, sorry Senthang lei kan unau pa kha Lautu sang ti a um ni na te cia ina zia Lautu hol cu na thiam cang maw tiah Senthang lei kan unau nih an hal i ka thiam rih lo zia zeitindah cu bantuk hol cu ka thiam khawh lai. Minung hmanh cawsa timi cu Lautu holh in cun minung kha cosa ti si ko cu mu. Cosa timi kha an holh cu zeitin dah ka theih khawh lai lo tu holh cu minung hmanh cosa timi cu. Atu tiang hi a philh ka philh kho lo. Chim ka duhmi cu kha tluk in kan holh kha Falam nih ai phuang kan ti bak ahcun Thantlang Halkha nih cu zeitin sifak ka si cang. I cawnpiak ding kha kan fale pawl le Mirang an um fawn ve in i pamnak holhnak a Mizo holh in cu zeitin Bawipa thangṭhat Bawipa thangṭhat tinak hna si cang ti si ko lo mei Mizo ran cu F U C K ka ti Bawipa kha thangṭhat Bawipa thangṭhat rak tinak sang cu fak ru fak ru timi kha anmah Mirang caah cun zeitin bak si cang kan holh pawl kha a sullam kan chek ahcun mak si cang ko. Cucaah kan fale nih an ṭih tuk ding si. Cucaah bawmtu Thiang Thlarau nih a kan tlunh i Thiang Thlarau kan cungah a tlun hnu in cun nang holh kei holh kan ti ti lai lo. Hallelujah. Amen. A ho holh paohpaoh kha biapi tuk in kan i chiah piak lai cu. Hika DC chinchin cu Bawipa ṭha tuk la hika ko Bawi ram thang pa nih Mara Mara holh in thla rak cam ko. Kan nu le nih Senthang holh in cam lo tu holh kan cam. He cu Zophei holh kan cam, Falam holh in Krim holh in kan cam. Hallelujah. Amen. Cutin me kan cam lai cu. Cucun cun pe aw ziah ma cun lo to hon cun cham ma ma ra hon cun cham hon sen tang hon cun kan ti lai lo. Zeirung ah tu tu tiang zong kan ti lo. Thiang Thlarau kan cungah um caah si. Hallelujah. Amen. Atu tiang zeirung ah hawi kong zong kan i thleidan lo ti caah cun Thiang Thlarau nih kan nunnak ah hmunhma a lak caah si. Thiang Thlarau nih na nunnak ah hmunhma a lak lo ahcun cu holhnak pakhat te an holh ko na si a vang lai i Thlapa cu to men seh kan ai hok men nan ai hok kan hau si ko lo maw? Cucaah Moses cu cu tluk a thiam ko nain cu tluk a thei ko nain Israel mi le Israel mi nih sik cu a vun then nik hna tikah zeiti a sual deuhmi pa nih ahote kan cungah nawl ngeitu ding caah an tuah ahote nang nih hi kan cungah bawi ding caah an ser. Mah tluk Egypt ram thiamnak vialte a cawn ko nain zohhmanh a thiamnak pakhat lawng le a theihnak pakhat lawng in cun zeitin minung pahnih hmanh a thleng ko hna lo. Minung pahnih piahtana hmanh kha a cawnmi lawnglawng in cun a thleng kho hna lo. A miphun tampi hruai khawh zong mi seh minung pahnih ai simi hmanh kha a thleng kho hna lo, a remter kho hna lo. Cu ruang ah cun ko Moses nih zeiti Bawipa nih chon kha Bawipa kei cu leichung ka aa ka si. Kei cu mi ka hak ka si. Zeiruangah Moses nih ai hngalh Bawipa kei cu keimah pa cu Egypt thiamnak le fimnak ka cawn ko nain ka mi Israel mi hna minung ting 60 cu chim lo minung pahnih ai simi hmanh ka rak khen kho lo. Cu hna khen khawhnak thiamnak ka rak ngei lo. Ka hmurka hi leichung ka ar a si. Ka dawtmi hna nih ni cang ah zeiruang ah dah kan bia le kan hna kan hmurka kan fanu le kan fapa nih an ngei lo? Zeiruang ah dah kan miphun nih voi tampi kan au ko nain kan nawl an ngei lo ti sa cu zohhmanh na thiamnak lawng na si sual kho men. Na cawnnak lawng na si kho men. Cawnnak lawng na ngah lo. Bawipa nih hman i thluachuah pek na ka hau. Amen. Cawnnak a herh lo ka ti si lo. A herh tuk. Let in thluachuah nan co lai ka ti cang ka mu. Cu tikah Moses cu Bawipa kei cu ka si kho lo, lei chung ka ka si te bak ko duh bak lo. Bawipa nih Moses aho nih minung ka kha a hnang i aho nih minung ka kha a ser, aho nih mi kha holh kho na tuah, aho dah holh kho na tuah, keimah ka si lo maw tiah a ti. Bawipa na ka chawnh khi kei ka si kho lai lo ti. Zeiruangah minung pahnih a miphun hawi hna an i sik i a then khawh hna lo kha Moses nih a philh lo. Ka za cang Egypt thiamnak ka cawn dih cang caah atu cu fawi tuk in ka miphun ka hruai khawh lai. Ai ruah nain a si kho lo. Cucaah kan mino vialte hna zong kan fanu le kan fapa a ṭhang hnga dingmi vialte zong nu le pa vialte zong nih ka fa hi hika hmun ah Harvard University ka kaiter lai i Cambridge takwa zong ah ka kaiter lai i PhD ka lakter lai i PhD ka kai lai i miphun piatana vialte ka phisin khawh dih lai tiah i ruat hlah. A herh cu a herh tuk ve. Cucung in cun Bawipa nih an hman si. Hallelujah. Amen. Cucu ka kai lai i ka pianthar fawn i ka hrin ṭhan fawn i Bawipa dawtnak ka thei fawn caah Bawipa nih ka hmurka hmang in Laimi vialte a khen lai. Kan Kawlrampi zong luatnak a pek lai ti hi kan i theih a hau. Cu zumhnak tein cun Pathian he kan cawnmi hi kalṭi lam ah nihin Dr. Sasa ho kan thei bal si ko lo men. Tu ahcun Kawl phungki pawl zong nih Dr. Sasa nih kan hruai lai an ti ko. Dr. Sasa nih kan hruai lai. A pa AB cu nan khua lei hna ra bal maw ka thei lo. Kanmah zo thei lei a ra i zei an rak ti. AB kha kal sual pa si cu khuachia nih rak tlaihmi si cu an ti cu. Peknak kong rak chim, a chim thiam lo ka soi si lo in mu. Bawipa nih a hman ning. Thawngtha a chim le nazi pakhat le cheu chim le zeihmanh ka thei lo. Ka theimi cu ka zun a pit ciammam i ti lo. Nain Bawipa nih a hman tuk le pe u pek nan si lai timi rak au ti le caw he lei he na he na pek le pa pakhat. Laimi kan pale nih an rak soi kha. Conference bak ah Chin conference bak ah AB cu Osama bin Laden an rak ti kha Laimi kan cang. Catluk tiang an rak soimi pa si. Nain Bawipa cu a zumnak cungah Bawipa ai hngatchannak cungah Bawipa nih a za AB cu AB cung sa sa chuahter cu man zong anu. Mah cu Kawlrampi le vawleipi nih theimi pa a thungai bili rawl li thla cam khi a dang mal keimah te man nih bili kan i har tu voi tampi cu si ko lo mei. Khum bili thlacam in ai hak mei ton si ko lo mei caan ah cun. Zohhmanh khi pa nih khin dakaw. Bawipa sinah thla ka cam piak u. Zeitluk in dah a ṭhat. Zeitluk in dah Khrihfa pawl kan hmai hngal. Si ko lo me. Cucaah hika fanu le fapa le vialte hna zong hika dawtmi unau vialte kan mino vialte hna zong Bawipa dawtnak thei bu in Bawipa ṭhatnak thei bu tein hrin ṭhan bu tein US nih kan hruai lai i kan miphun caah nan rak ṭhut dir tikah cun zeitluk in dah kan hmai hngal lai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Cu nun cu atu i kan dirmi si ko lai. Kan kal tak cangmi Kawlram pi ai thlennak hnga ding ca zongah na cawnnak lawng in a ngah lai lo. Moses a cawnnak lawng a ngah ti lo caah zeiti leichung ka aa mi ka hak ka si. Nain Laimi cu nihin ni tiang kei cu mi ka hak ka si kan ti duh lo. Ka cawn cang kan cawng lo, ka thiam cang kan thiam lo. Ka cawn cang, ka thiam cang. Kai zah cang doctor ka si. Engineering ka si, lawyer ka si. Upade sin ka si kan i ti rih. Unau cu vialte na si, Bawipa nih hmang selaw, kan hmang selaw, Moses pakhat hmang in pei ting 60 minung a buai ko hna hi. Minung ting nga hmanh a ting lo mi ziang vialte hmang in kan ram a lut ti lo. Bawipa nih hman Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bawipa nih hmanmi, Bawipa nih chon bakmi minung kan herh. Sasa a ca thla ka cam piak kan Ka hmyo bak ve fa. A pa thlai ti siseh amah nunnak ah siseh ding te cutin Bawipa ai bochan peng ahcun Kawlrampi luattertu cu hi England siangpahrang nih England Hluttaw nih pangpar an ka pek hmanh ah amah hawl in cun cetkuat kan ka lu na kan le ti ma khapa ka tu miphun vialte hmai tu dir cu Kawlpi vialte nih Sasa nih zei ti chim lai Sasa khoi ka interview an tuah ti kan kawl cang hi si ko lo le Sasa. Cucaah i ka mino mi kan fanu le kan fapa hna zong ka dawtmi hna Moses nu le pa bantukin Bawipa dawt kan hna kan hna Bawipa bia kan chim ko na kan zoh ken ko hna si ahcun ni ni ka caan caan te cu an par lai ko an par lai. Hallelujah. Amen. An par lai a par lomi fa an um lai lo. Nizan ah kha voi kha zong ka chim kha kan pastor pa nih MACCF training an kai nak i an cawlcanghnak te vun kin kuat le Reverend Dr. Kenneth Van Bik si ko. A pa zeitluk in dah a pa Reverend Van Bik zeitluk in dah rak tuar. Van Bik i a pa chawntu a sia chawntu zeitluk in dah Pathian dawtnak rak thei. Kan Laimi lakah mi hmasa kan pa mu. Van Bik cu ngaingai cu ngakṭa si cu. Van Bik te sang fen te pawl hi kan pa le hi ngakṭa te an rak sinah Bawipa an rak hi Bawipa an dawtnak an rak thei si ca lo kan miphun lakah an fale an par thluahmah hi training pi kan petu. Kan pastor pa seichia sining cun nan hmu ko kha. Hawi hnu len thut lio bak ah a hmai lei bak ah ACC bak in nawl a ngai mi dah ti lo cu a hmai lei thut hi har ngai cu. Si ko lo mei. Zong ngai nong seichia si cu. A hnu pia kan va thu lo. Kei cu kan pastor pa hnu a thu ka tha thi ngai lai. Khoi ka te thut ka mun zo a hmai lei tiah sapi su tak ko war tak tak ka pa hi ti. Khakha khol kan ton tik zong ah maw sui ho nan kal tik zong ah kan pastor pa se kan i cawn lai. A hmai pi kan nan thu lai mi no zong. Ti i cawn ding si cu Mrau pa pi ka si tiin a nu le pia thu lo cu hmai tang bak ah uar kho thung uar bak si thu ko. Cucaah cun ka dawtmi hna Moses cu a ti kho ti lo caah sung a pek. Biachim a thiam maw? Lamkaltu ah pei Stephen nih fiang tuk in chim kha. Biachim a thiam tuk ti, hawi le a thiam tuk ti, nang na biachim thiamnak le a hawi le thiamnak nih hin ram a thleng kho lo, ram a damter kho lo. Sinain zohhmanh Bawipa nih midin ram a va chawnh i Bawipa nih midin ram i a chawnh hnu a ra kirter hnu ahcun Mi pahnih hmanh a thian kho lomi pa kha Bawipa nih a vun hman ahcun meeting 60 a hruaitu ah cang. Hallelujah. Amen. Meeting 60 nih a chimmi bia vialte an ngaih i an.